Dat soms maar Oedoe. Maar lees. Maar ik ben niet aan mijn broer. Ik voel die biso. Dat is een actie voor de verantwoord voor alibi toe. Daarom wil ik tegen dat invoeren. Daarom wil ik tegen dat we ook actie voor de verantwoord voor allemaal libi. Lees. Zo. Heb je wat zo dat dat rusuma? Dat ik voel wat zo attack rusuma mi brada. En aan het lijkt om moppo voor hem te doen. En je not lijkt moppo in ook Jesi. En aan het moppo voor hem te doen passen. En als dat dede, dan in hem zon. Dat is je dede in je zon. Maar je bent van lusso je sili. Je is dat dat onu van lusso je sili. Boots marching a steady rhythm. We on go for our freedom, not putting in another prison. Bro, goals that we going with. I'm fighting. Arki sa gado tak, ef suma gado no lobby. Lees. Abuku, puro mijna 9, vers 10. Aha. Abuku puro mijna 9, vers 10. Aha. So lucky, de men scrivi kamak dat. Aha. Jacob mi ben lobby. Aha. Ma Iso mi no be lobby. Gado lobby Jacob en gado no lobby Iso. Luku unu na Jacob. De blaka mana ingi, unu na Jacob, una Israëliet. Gado give me Deuteronomy 7, vers. Arki sa gado tak. Arki boom mi predom arki omdat unu na gado people. Teku pres bakalek man. Teku pres bakalek man. Obat napu. Lees. Abuku Deuteronomy 7, vers 10. Because you don't want Santa people, give masa you gado. Kera sa gado, gado tak u de Santa give masa u gado. Lees. Masa you gado. Bebe kisa you. Like you want special to folku, die hem strefi. Gado be for kisa you mi brada like one special folku, die hem strefi. Kom op, voor alle folku die zitten, dat abuku non tapu. Voor alle de tra folku na moro special wanki gado. Wat abe set sokaba. Voor special. Daarom gado tak ino mak weer wan Kruis uit nek. Omdat you know one special people. Maar Arki won lezen en geet wel lezen. Arki ja, if you no be lezen je won lezen en won lezen. Lezen en brada. Lees. Abuku, put it in 7 vers 6. Because you know want Santa people, give masa you gado. Masa you gado. Ben verkiezen you. Like you want special to folku, die hem tref. Kom op, voor alle folku die zitten, dat abuku non tapu. Voor alle de tra folku special mi brada. Yamaso. Maar Yamaso sa. Ali bisolisi up to sub verschillende smansak. Maar Arki, je briefie sa schrift in a Bijbel. Ja, mijn briefie. Oké, maar if je briefie dan. Maar schrift van Bijbel, if maar dat schrift van Bijbel. If maar schrift van verkeerd zijn. Oké, maar dat zijn nou verkeerde zijn zou lezen. Zijn nou verkeerde zijn zou lezen. Zijn nou verkeerde. Ja, dat zijn nou verkeerde. Alles zijn zou lezen. Zijn nou verkeerde zijn zou lezen. Bijbel is schrift van verkeerd. Maar dat zijn ik, sang. Maar ik go om. If you look at something in a Bible, dan pas je of je sap tak yung dat zo aan zijn website. Oké, maar alle de zijn zou tak. Hoe lees je in a Bijbel? Ja, maar. Ja, maar zijn amma zijn je potaba. Zo lees je iets van Bijbel, lek moro, lek fijn je denk ik. Oké, maar dan je sap a Bijbel. Omdat zijn hem dat is een kast tak yung. Oké, maar dan no. Hoe lees je tak garo tak zo aan in een mak. Ja, mi sabi. Kimi Jesaja 30. If you need to go down, I'm over it. Oké, go lees want to sang hier. Go lees a Bijbel. Go lees. Lees. If you go na zo doen of fire. Maar no denk je na zo doen mi brada. Abuku, voor Jesaja 30 vers 8. No go. Schrijf dit naar de versie. Dus dit Gado etegi, je staat go script this na de versie. Naar de versie. Dat in een schrijven boek. In een schrijven boek in een Bijbel. En maak je hem. Dat in een boek. Voor Asade, voor de day, nou we versie. Asandis moest den na de day na Jesaja versie de day zou komen. Voor tego. This is the one Tranga Jesi people. Suma van de mabe. This is the one Tranga Jesi people. Peking, this is lay. Peking, this is Dusan. Peking, this is lay. Gado tak e volk e lay. Peking, this is the one here that wet for Masra. Sino lek fai chami pra ino wan yere a wet for Gado. Gado tak ino wel akra tok ye Tranga you Jesi. Ye Tranga you Jesi. Jesaja acta 50. Vers 1. Arki sa Gado tak.
Wat lees je bij Bankie? Wat lees je dat woord? Lees. Abuku, Poyasa 58 vers 1. Bari Tranga. No hurry baka. Upon you stamp like you want to petty. And sorry me people them agree do. Dat dat zo en people them agree do. Lees je? And the also for Jacob them son. En also voor Jacob them son. Dem son. Sana son do me brother. Oké, dan wil lezen die sana son. Want kada tak stor a os of Jacob dem son. Wil lezen die sana son. Lees. Abuku, Pari Johannes 3 vers 4. Dat somebody see that son. Doro broko da wet too. Because his son do broko da wet. The brother moment say you do son that what tak je broko God the wet. Son do e broko God the wet. That's right. You understand? You know, tak mana waga do man. You know, tak masa tak yung ningo do ogri. Sabi to. Mana sana okay. Pero tak padu atras na ogri. Mama te tak ogri say Yo feni paito. Ma asandis. Give me in Yesaya. Yesaya 30:20. Garota kadele com a fist cross. Ok, arki sa garota fu a cross. Wat mi gwa tu ker ki tu ma isa. Maar omdat ze, de kerk le van ben sorry pa. De kerk na de man sa potin slaven ne. De man na shoot san de my take. Allah san De man if you go da pena na cross, de man take tak abumi brada ikako. Ma unu garota sort and people them sondu. Unu sorry sondu. Uno take tak. Lees. Abuku, Poyasa 30 vers 22. O sapori da tapum voor smelty popki. O solvo tu. En de mooi voor smelty popki voor gotu. O sa trouwen dem. Lekker dem trouwen een morsu cross. Dus garota kim trouwen like de trouwen morsu cross. Sana morsu cross. De vrouw kies dem arki. No. Arki is a morsu cross. A morsu cross. Na de vrouw kies de musiki. Asasa de weri. Yo ma hora sana tangai anu. Lees sa garota preciso garota kim trouwen asanda. Lees het wel lees ik praat. Abuku, Poyasa 30 vers 22. O sapori da tapum voor smelty popki. Garota kum pora tapu smelty popti. O solvo tu. En de mooi voor smelty popki voor gotu. O sa trouwen dem. Lekker dem trouwen een morsu cross. Precies le pa de vrouw heeft ne one shame. De pura de line tak trouwen. Garota precision trouwen. Dat you look no mi brother. That you know. You first time. Erg moro wat de vrouw. De kies de muziek de trouwen kosi dat. Dat you e horen. Precision she is rep no. So sani no mag. Maar wat you e horen kosi dat je hoort no de mi brother. No le biara na unu lek libis mas. Uno lek libis mas e fecha problem. No, ano problem. Ano tak yung iya du papado sa masol. Maar you omdat you do a sondu, dat je select. Ano tak ina sha sondu. Maar je doet sondu maar je praxer tak yung if wangado nom tangay da. Maar le fome sorry. Tak dis na sondu. Dat je say one. Op sangai fosi, wasa sangai fosi yo you know, and so. Maar dat say one. Ay go tak yung uno lek libis mas refe focus refe. Maar o lazy gi sa scripture in Bible. Ja. O mensen no lazy, maar you Omdat san. Omdat is absa yap tranga is. Na tak. You omdat you yap tranga mo bigi man. Abu. Ja, is in Mami mi no te mi tak map tranga is. Arki. Mo do be lazy gi kwato. O te kuno libiso. Lazy. Abuku,
we say Ezekiel 3 vers 18. Vers 7. Suma piki. We make you strong. Wawak the man die also voor Israël. Hier is maar unu. Una de wakte voor osof Israël. Ja toch? Galata unu na de wakti man voor osof Israël. Da arki au roko sa de wakti man musu. Hoe dat ere? Jere na woord voor hem af. Die galata jere a woord voor hem over. Daarom te we piki ons aan we lezen hier. And give them what was go this come up for me. Asansa unu to me brother this no more we was go you. We give one wasko. Mopo gado. Lezen. David taki, takru suma taki. Udu, you said dede. And you know wasko hem. And you know taki who wasko that takru suma who am libi takru pasi who kibri am libi. That serve takru suma sa dede na ini am son. Kado tak efu no wasko atakru suma o dede. Malaysia. Maar dat is de actie verantwoordelijk voor hem, broeder. Dus ik heb even libi zo. Dat ook actie verantwoordelijk voor alibi view. Daarom we tegen dat in poeren. Daarom we nu eten omdat dat meer actie verantwoordelijk voor een man libi. Lees. Taku, have you was good at takrusuma? Dat even was go attack rusuma mi brother. En ano draai ko mopo voor hem takru doen. En you no drag mopo you no give Jesi. En ano ko mopo voor hem takru pasi. En asa dede na in hem son. Dat yo dede in you son. Maar you ben van lusu you silly. Hier sa garota onu van lusu usili. Dat unu to me brother. We're sorry. If you no one try garota onu for lusu usili. Right. But you no one. What? Ja bito. Sana lobby. Me arki gado woord man. You know mata ini tak yung. Omdat hij subside. Give me Johannes 8 vers. You know te tak mo 44. Ja. Johannes 8 44. No. Ja, lees. Abuku voor Johannes 8 vers 44. Hoe de voor een tata die dibri. En hoe de doe dem los toe voor een tata. Dus onno de chief die dibri en we doen de los toe voor die dibri. Right. A moment de grota buja. Ja die chief gadoja na de chief sata. Right. En a chief sata. We say lees again autandu aurok of sata omdat enough sata. Je mag trouwens dat. Omdat. Maar vers nefes. Oké, lees. Vers 43. Usa ere, uno pustami taki. Bikasi, uno mayere, mi wortu. Moro. 47. Vers 47. No. Vers 47. Kasuma disi, de fugado, sa yere de wortu fugado. Me bravo, lees het, dan lees de arki, sa a paper tag, ja? We lezen het slogan. Kom lezen, die arki is daar, we lezen. Lezen. A boek voor Johannes 8 vers 47. Kasuma disi, de fugado, sa yere de wortu fugado. As man sa de fugado, o yere de wortu fugado. Hoe dat ere? Uno yere dem. Hoe dat ere, you ne yere? Bikasi, uno de fugado. Because you no de fugado. Je verstaat me, brother. Daarom je no ma yere. Hij loopt sa. Hij loopt sa. Je verstaat? Dus ik wil een flyer dappen. One man den tappen. Across the earth, the prophets move. From city streets to distant lands, the message is the same. Israel must rise. Through every quest, every journey, the truth spreads. No border can contain it. No distance can silence it. Our nation lives in every moment. In joy, we celebrate marriages. In sorrow, we honor our dead. On the Sabbath, we gather as one. Families rejoicing together, bound by the commandments of God. Yet are we tried. From the stones in Kenya to the hatred in Montana, we endure as a soldier of the Lord. And still, the mission expands. On the airwaves, on the screens, in every nation under heaven, Israel's voice is heard. We build our communities. We raise our children in royalty. We restore what was broken. We clean what was defiled. We show the world who we are.
This is Israel united in Christ. Nation in motion. Nation endures.